ketong ke bandara kali nemu le. Irago di dian kos itu. Lu berpikir Bang Liu yang penting 1 kilo 1 hari. Do liu yang bas liu bat ngindang anong. Ija jana kerame kemula ke nyongkok. Minum. Tapi waspada. Jangan kelebihan. Yen man ngide lebih tadi. Yen beli sendiri do. Aduh, ini wajah kewah berpikir bener. Sing tadi bulas-bulas mata nih. Nyak maman liu sampingnya berlantas yang bulas. Takon ngebedong hengke cicing bulas-bulas. Yen kalian bulas sama cicing anak. Betul kamu sing ngerti dong. Yen maman kalian bulas sama aku cicingnya. Irago sing ngama cicingnya ngama. Nah. Di butlane baru nyesel tuh. Harus waspada kena daran kena jangan-jangan.